El lobo de Banjul es una criatura legendaria que habita en las selvas de Senegal. Se dice que es un ser feroz, con la apariencia de un gran lobo que merodea en la oscuridad. Los habitantes del lugar cuentan historias de encuentros aterradores, donde el lobo acecha a los viajeros incautos. Su aullido, profundo y resonante, es un aviso de peligro. Con el paso de los años, la figura del lobo ha crecido en la imaginación popular, fusionando elementos de temor con la fascinación por lo desconocido. A pesar de ser considerado un mito, muchos afirman haber visto sus huellas en la selva, alimentando así la leyenda y el misterio que rodea a esta enigmática bestia.